bona aje bona oroche murwire ochire gose osenyagitari gigaiga murwire ochire nyagitari munachire nyagitari nabo muligerete agenderete goteba ga kinkonye abana bane mainatiga abana bane nkonye tagitari please okay tukuramo konya immediately on the spot aje bona rio togoretia maise kabirenga bunebo saigo oligereti kabusa na mariogo no arab ngwasometi kuna Bible buya kabisa na Bible bakagosome buya Bible ba omba bwate mangana yo bwate yo bunyama tabatari please to koligereri kabisa murwiro yoiga mocheka chekiga abu mo papaise kwaraza kora duniani mocheki ngaya umiete mo amariogo dende motome gochie wote onyoga nire wote ondo manya gocha gaki abunegete gose no kogoro kubunegete bitotari na bagenderete koriragali bakora mokore na past 8 yo kaiga gaki igero murwiro ya anyare koba gakugeni kiazi kwarazake harafu ayo monyene nabo muligerete tu nabo muligerete yochiri ngano munyagitari ule munyagitari mbuyae no munyagitari ntunturakana nando munyagitari bwa mbuyogo koranturakana lakini karamenyokera abantu abande kwababekeira mariogo gochigi gabu kwaba konya konyire gochiabu rende bono oyochire omogeni bono omogeni oikire monto korale ndanko ndomere nabo muligerete tu gabusa nabo muligerete okay ondo ichokobina ondo ichokobina kabisa serious agotebo yo omwana oyo gaki oyo liba goko motebisukuma bwango gigabu arete musamba mwae kwamanya koro kwa ikaranza ne gaseti yogerete gosoma taifa le ndondosa hapa na pale mno nkoro gakora okay manyoga gerete gosoma gaseti no mogeni ngochari manyomogeni oyo gochaiga omwana tali kweba omwana bakonyora ainyolete munyagitari unerogerete kangana sogete mapema chiza cyane cyo soka cyarenge mapema lakini bono munyagitari olia akagera tira soka mapema kwa urakiro ikaranze onyora omwana osokiro bwate chinderu lakini gakinse yenensense kiagera omwana bakobera ndagali onyoro omeriro ni chinderu okay no problem kwa razako akinale kubatebya abanyagitari baito mwensi ipi andos pia semule ino nabantabaya egasi mogo tokora nengi ya heko sana kolende mbaro bali babwata chitabu nechiga ngokwane kabireje bakoligerio murwire gali nkorirare bakira bakoligerio murwire nkorirare gali nesimia bwata genderete gukwana guchinka aro ebitu mwakomera bano ebitu mebi beke isiko ga ubisa soke no murwire nkorirare gali omwana uri ochiore omwana uri ochiore kabisa bisirias pi ayogenderete kwa kesi mikobanga buo korigirete abarwire bakoragali oyo ndakorero mutuko ngati ore nkonye ngware korali kino nagantetere kalike kugokiri uchungu kiazi oraramo ararakiri ajebone jesi myogenderete ngabono gwasoire WhatsApp live haro gabunga ki asao kamenyete buja noli na bagenderete korira siwa pemberezi warasi wa soroli kole ndali banyagitali bonse na basoroire tali bonse lakini nkogotebinga onye mubwate chitabi onye babwate chitabi echo tabatali please genda mutige siwa pemberezi warasi wa soroli never